Babe. Ayo kita nonton YouTube Baba Mandra. Di like, di komen, di share, dipencet loncengnya ampe meletet. Oh ya. Tapi malam teman-teman jangan lupa, di acara DPR saling menyapa, penuh humor, penuh canda, penuh tawa. Atensi dikirim pasti dibaca. Tarik. Hup, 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 hup. Alright. Abang empok encang jadi babe. Ayo kita nonton YouTube Baba Mandra. Di like, di komen, di share, dipencet loncengnya ampe meletet, ampe meletet, ampe meletet, ampe meletet. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam buat teman-teman YouTube Baba Mandra yang ada di mana aja. Selamat malam juga nih yang lagi live nonton YouTube Baba Mandra. Mudah-mudahan semuanya pada sehat. Amin. Luar biasa banget teman-teman YouTube Baba Mandra yang setia sampai sekarang ngikutin live streaming. Terus juga udah subscribe biar ada notifikasi di HP. Makanya tiap yang ngingetin, jangan lupa subscribe channel YouTube Baba Mandra, di like, komen, boleh juga di share ke teman-teman yang lain. Ya. Oke. Mudah-mudahan doa baik teman-teman yang komen di live streaming YouTube setiap minggunya itu berbalik kepada kalian. Amin. Ini kita sapa dulu yang punya YouTube Baba Mandra. Assalamualaikum Baba. Waalaikumsalam. Bagaimana cucu-cucu pada sehat? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Terutama sekalipun memang situasinya dari jam berapa tadi sampai saat ini hujan belum reda, Ya. makanya kita mengungsi sementara untuk di pondok ini. Semoga tetap kita bisa melaksanakan jumpa dengan saudara-saudara kita yang ada di mana aja. Benar. Sekalipun memang ada beberapa bencana yang ada di beberapa daerah maupun di daerah pulau-pulau lain. Ya. Semoga bencana ini biar cepat-cepat Amin. selesai. Amin, amin. Diganti dengan keberkahan. Amin. Dan di samping itu juga buat teman-teman kita yang kena musibah, semoga diberi ketabahan. Amin. Kesabaran. Amin. Semoga cepat diangkat musibahnya, diganti dengan keberkahan. Amin. Dan di samping itu juga saudara-saudara kita yang ada di sini, yang kumpul di sini, dari keluarga Mutar, keluarganya Sabar, Feby, Rusman, keluarganya Fahrul, dan Pak Deh juga selalu diberi kesehatan. Amin. Panjang umur, Amin. banyak rezekinya. Amin. Dan di samping itu kita nggak bisa sebut satu persatu karena memang yang kaitannya dengan andil di sini juga nggak sedikit orang yang ikut bekerja sama dalam hal bisanya terlaksananya dalam acara ini. Ya. Buat kameramen, ya, anak-anak, Ya. teman-teman kita yang entah itu dari Bekasi dan sekitarnya, dari kru khususnya yang ikut terlibat di sini, mudah-mudahan pribadi maupun keluarganya dan orang tuanya selalu diberi kesehatan. Amin. Panjang umur. Amin. Karena biar bagaimanapun juga konten kita ini nggak bisa terlaksana tanpa ada kekompakan. Benar. Tanpa ada rasa tanggung jawab. Ya. Dan di samping itu juga respon dari saudara-saudara kita yang ada di mana aja, dari dalam negeri maupun di beberapa luar negeri yang udah pernah komen ke kita. Ya. Kita doain biar sekalipun memang situasinya juga sering banyak masalah bencana, Ya. yaitu kebanjiran, Longsor, longsor, pohon tumbang. Ya, tadi ada di mana? Binong. Di Binong ya. Pasar Cibinong. Pasar Cibinong. Pasar Cibinong. Pohon apa katanya rubuh ya? Pohon palem gede. Iya. Iya. Ya mudah-mudahan biar bisa di terselesaikan. Ya, alhamdulillah tidak ada korban jiwa ya. Nggak ada. Nggak ada. Ya, mudah-mudahan biar bisa cepat-cepat ditangani dengan penanganan yang sempurna. Amin. Ya, karena biar bagaimanapun juga, siapa sih yang mau musibah? Benar. Nggak ada orang yang namanya hidup itu diliputi dengan musibah. Pengennya mah aman-aman aja. Ya. Mudah-mudahan ini bagian dari kontrol buat kita, buat ke berikut-berikutnya. Semoga kita lebih mawas diri ke depannya. Ya. Amin. Amin. Banyak-banyak eling, banyak-banyak ingat, banyak-banyak istighfar. Amin. Yang kaitannya dengan masalah bencana itu selalu ada di depan mata. Tanpa ada kontrol yang kuat, tanpa ada evaluasi yang tajam, tanpa ada planning ke depan, selalu kita waspada. Benar. Gitu ya. Benar. Mungkin itu aja ya. Ya, soalnya bukan apa-apa. Kalau gua ngomong zaman sekarang apa terkini. Banyak orang ini mendapatkan sesuatu, ingin mencapai sesuatu tanpa kontrol. Yang kadang-kadang melampaui batas, melampaui ukuran. Gitu. Kadang-kadang orang kan ada yang namanya saking pengen dekat sama seseorang, pengen kenal sama seseorang, kadang-kadang suka lupa daratan. Maksain namanya itu. Iya. Maksain. Kadang-kadang ada yang orang sok banget pengen banget kata akrab. Ada. Ada kenal. Ada. Ya, ada ya. Ada. Padahal mah yang dikenali juga lagi bingung. Nggak kenal tuh siapa? Emang kagak kenal. Bukan kagak mau kenal. Emang kagak kenal. Cuman kadang-kadang orang kan bahasa sekarang sensasi ya. Iya. Ada itu. Sok kenal. Gue pernah ngerasain itu dulu tempat kondangan. Gimana? Mulai. Ya, Boleh itu cerita dulu, boleh. Iya, kondangan. Terus? Begitu kondangan aja ada ketemu bapak-bapak. Ketemu bapak-bapak. Ya mungkin dia pernah kenal gua kali. Iya. Iya. Hei, Bang Mandra. Waduh. Di Duh, iya. Empat kondangan. Ngomongnya juga kuat ya. Wah. Itu orang supaya orang pada denger kalau dia tuh kenal gua. Gitu. Iya. Atau dia pengen dapat sambutan dari gua kan. Ya, bagaimana? Bang Mandra, lihat lah, saya pakai baju putih dengan wow, prentek dah gitu. Rambutnya juga wah krimis gitu. Kelihatannya juga aki-aki bangsanya nggak tahu diri juga. Terus? Oh, lihat tuh. Tahu diri. Bang Mandra, lihat saya. Coba dah. Kenal nggak saya? Gitu. Lupa kali ya, lupa. Iya. Lah kita yang digituin kan, ya emang ada kenal kan bingung. Siapa ya? Lupa. Ah, lu pada sombong karena orang udah kaya. Ah, udah kaya sombong, nggak inget nih ya. Coba dah inget dah. Ya, coba tebak, tebak, tebak. Iya. Dalam hati gua, jangan lu kagak tebak, lu tebakin. Lu kagak tebakin aja gua lagi bingung. Lupa dia nih. Gua sekali ngapain dia? Baru berdiri. Kan ngomongnya kuat. Ini namanya orang tempat hajatan kan banyak orang. Banyak orang. Saking pengen diperhatiin dia. Dia ngerogoh kantong, gua kata kali mau ngapain? Apa ngambil KTP kali? Nama gua nih, gitu kali gitu. Bukan. Terus ambil apa? Ngambil sisir. Sisir. Langsung palanya disisir gitu. Rambutnya. Oh, biar dantain. Dia dantain gitu. Lah iya, ilok Maksudnya buat biar Aji kenal ke kondisi gitu. Lah iya, cuman kan ilok kan gara-gara orang nyisir sama kagak nyisir gua berubah. Nyisir dia. Habis nyisir. Begitu habis nyisir ya. Tuh, coba lihat. Ayo. Ayo tolong. Siapa lah, ayo. Lupa lu ya, ayo. Tuh, tuh, tuh. Dia nyisir lagi dua kali gitu. Udah inget belum? Lah inget dari mana? Emang gak kenal gitu? Lah emang kagak kenal. Ini orang siapa? Ya gua payah kan. Iya. Tebak, katanya tebak aja dah. Lah Pak, saya baru nyampe masih ngap-ngapan nih capek. Udah kayak ikan. Lah, jangan bapak katanya suruh nebak. Bapak ngaku aja saya lagi bingung bapak siapa. Iya. Ya, jadi Iya. pernah ngalamin beberapa kali gue So akrab dah gitu ya. Iya. Siapa tahu bapak itu nonton sekarang nih di YouTube. Bisa lihat. Bisa. Iya. Iya. Baru cengengesan. Orangnya mah bukannya orang kan kelihatannya orang ya kayaknya sih bangsanya mah kelar tanah. Enggak. Gayanya abis dah, gaya. Pokoknya still abis dah gitu. Dan ngomongnya keras, tal. Artinya semua itu orang pada apa yang nengok muka dia nih. Tempat hajat. Iya. Iya, tempat pesta. Diri. Rame dong. Mana? Diri. Sombong dia sekarang. Orang udah kaya. Dadak katanya nggak kenal sama gua. Lupa lu ya, lupa. Ayo. Iya. Ih, siapa bapak? Lah ya, masih gua kasih tahu lu. Ya udah kalau minum tebak-tebakan mah nebak sendiri aja. Apa begitu dia? Jadi banyak orang dalam hal apapun sekarang udah sekarang kelihatan. Nyari sensasi Ternyata doang ya, orang Pak? yang pernah gua alamin kayak begitu sekarang banyak. Banyak, iya. Artinya cuman mungkin sekalipun ada cara yang lain. Contoh di samping itu sekarang hati-hati dengan beberapa saking orang jago, saking banyak orang pinter, penipuan. Ya, jadi ada penipuan yang katanya transfer. Tahu-tahu ada duit kita Di ATM. nambah. Di ATM. Nah, akhirnya dia tuh orang minta ditelepon, minta dibalikin. Baliklah kita nanya ke bank semuanya. Kita yang pede karena ada duit orang, ada hak orang masuk ke rekening kita, kita buru-buru oper lagi ke dia. Ujung-ujungannya aja kita tetap akhirnya dapat tagihan dari si yang kita Kirim. udah pernah balikin lagi. Jadi kita yang punya utang tuh sama si itu tadi. Online kali itu. Nah, Oh. ya, hati-hati itu sekarang lagi marah. Jadi datanya dipakai kalau Data gitu. kita dicuri. Hati-hati zaman sekarang ini ya. Ya, jadi kita serba salah. Kita pulangin, kita punya utang, kita agak pulangin, kita ada duit kita di si duit orang tadi. Nah ini hati-hati. Jangan jadi sekarang kan segala sesuatunya yang kaitannya dengan masalah data itu juga nggak sembarangan. Lu naruh, Hati-hati. Lu naruh di bank. Jangan. Bang, ada bang. Ada. Ada. Bang Jamin, jangan. Ya, orangnya udah kagak. Udah meninggal. Udah nggak ada, udah nggak ada. Sabar. Nah, Udah hati-hati, kagak. ya, Udah jangan meninggal, sekarang. ya. Jadi ada modus-modus yang kaitannya sampai kayak begitu. Iya, ada yang nanyain Apalagi itu padahal. mengatasnamakan ini, ada mengatasnamakan ini, ada yang mengatasnamakan ini, ada yang memalsu ini, ada yang memalsu ini. Macam-macam ya. Udah segala macam, apalagi sekarang dikit lagi baru akan mau menghadapi pilpres. Nanti bakal puyeng lagi kita nih. Kita campur kagak, kita ngikut kagak, kita keduman puyeng sama berisik. Belum lagi nanti akan ada bahasa kata provokator adu domba. Ada. Mudah-mudahan kita kagak pada jadi domba. Ya. Soalnya kalau mau jadi domba bakal diadu. Bakal diadu. Mendingan kita jadi ayam. Ayam. Untuk burung. Ya. Ayam. Kalau ayam aman. Ya kan? Kenapa gue bilang aman ayam? Ya kan itu kira-kira ya. Yang namanya ayam, setiap dia jagoan pasti kukuruyuk. Kalau dia perempuan pasti bertelur. Nah, kan gitu. Makanya bahasa orang bilang dulu, ilmu pendapat lu jangan lihat wujud manusianya. Ya kan? Kalaupun memang itu keluarnya dari pantat ayam lu ambil. Tapi kalaupun memang itu ucapan yang kagak benar itu bagian dari racun, jangan pun dari pantat ayam, dari keluarnya mulut manusia, kalau memangnya itu racun. Ludah atau racun, lu jangan ambil. Gitu ya. Iya, benar. Mudah-mudahan buat anak-anak Iya, benar, yang benar, masih pada benar. sekolah, Iya, lu ngerti. silakan bergaul, jangan salah gaul. Paham, paham. Baby punya banyak teman, silakan berteman sebanyak mungkin, tapi jangan salah teman. Karena teman terus terang aja banyak teman yang enak, tapi lebih banyak teman yang bakal bikin ngerusak masa depan kita. Benar. Banyak orang kagak kenal narkoba bisa jadi pergaulan, bisa. Narkoba gara-gara temen pergaulan. Kita kagak nakal jadi perempuan yang jadi perempuan kagak baik gara-gara temen. Kita ribut ada omongan bahasa kata rumpi itu dari mana? Dari temen, ya kan? Gaul kita dengan tante-tante yang kita kadang-kadang kagak bahasanya nggak sewajarnya gara-gara temen, ya. Yang namanya kita bisa terjerumus gara-gara temen, berantem juga gara-gara temen, ya. Iya. Iya. Benar. Mudah-mudahan Mudah-mudahan kalau anak-anak kita mah enggak ya, jangan Enggak. mengalami. Apalagi kalau Mutarnya udah merdeka dia mah. Amin. Soalnya dia mah anak udah pada rumah tangga. Rumah tangga, amin. Udah pada gede, Udah, ya kan? alhamdulillah. Dan gue dengar juga, alhamdulillah di Pakde baru bangun sehat. Sakit. Ya, Terbangun sakit. Baru bangun sakit. Sehat dong. Kalau lu masih sakit, Sehat. belum bangun. Bangun. Dengerin ya, Bar, kalau orang ngomong dengerin. Baru bangun sehat. Au ah. Lah, kalau baru bangun sakit, lah sakit. Ya bangun. Enggak. Dia namanya bangun juga sakit. Baru bangun sakit. Baru bangun sakit. Ya emang dari sononya bahasanya begitu Udah dia. kagak. Baru bangun, sakit. Ya jadi kan bangun. Iya. Bangun dari sakit. Waduh, Pakde, sakit terus dah kalau gitu. Baru bangun sehat. Gitu. Nah, bapak bikin keder bae. Baru bangun sehat. Gitu. Ya, udah Neng. Ngomong-ngomong karena udah banyak banget yang nungguin, silakan Iya, dan mau banyak dibacain pisan. dari mana tuh? Dari yang di ujung mungkin. Oke. Iya. Dari saya. Terima kasih. Orang bilang handsome. Asem. Nenek-nenek nggak ngerti bahasa ini Iya, Inggris. tahu. Baca, baca, Bar, baca. Ini apa? Hancur. Iya. Oh no, anak muda. Ada lagi. Kemarin namanya parah. Iya. Gasken. Hah? Gasken. Gasken. Kemarin gua denger tuh, gua lagi di mana tahu? Haji, gasken. Untung gue ikut omongan dia pada. Iya bener kan? Iya. Ya dah. Ya dah. Baiklah. Ini dari pertama udah komen ini udah ada nih. Namanya Aung Alihwan. Makasih, makasih tuh Perdana. Kata dia, Assalamualaikum, Mbak. Waalaikumsalam. Cipinang Besar Selatan menyapa, Mbak. Iya, Cipinang Besar, Mbak. Aung, hujan nggak di sono? Hujan. Ya. Gimana kabar, Mbak, beserta keluarga? Alhamdulillah baik. Sama kru pada sehat semua ya. Sehat. Mudah-mudahan berkah rezekinya. Amin. Amin. Kali-kali aja diajak. Apa nih kali-kali ajak Bang Dul DPR menyapa, Mbak. Iya. Iya. Pamit dulu, berarti izin dulu sama Sabar. Karena yang megang kunci dia. Kunci siapa? Ya. Ya, oh kita anuan tukang di bengkel kunci. Ini ada lagi dari Ilham Mausar. Ilham Mausar. Salam dari Condet, Jakarta Timur. Condet. Oke, Condet. Nih kata dia nih, pokoknya nih sering ini mah. Ah, Babe Mandra. Iya. Aku ngefan banget nih sama Babe Mandra. Iya. Babe Mandra main di Condet dong, Babe Mandra. Iya. Ngapain lagi becek? Hujan. Ya kali gue suruh hujan-hujanan. Ya, saya dari Condet nih Babe Mandra. Iya. Iya, Jakarta Timur nih Babe Mandra. Iya, nggak apa-apa gue denger. Lah ini dia mau komennya begitu. Tuh, udah makasih, Bang Ya. Ilham. Iya, Ilham Mausar. Iya, begitu mulai emang dia komen itu. Iya. Ya, ada lagi dari Kaduing. Aduh. Wah, jauh nih. Kudus, Muria, Jawa Tengah hadir, Bang. Halo, Kudus. Kaduing udah dibacain tuh Kaduing. Iya. Ada lagi dari Raihan dan Askari. Raihan Askari. Siapa itu? Lah, itu. Mana tuh? Taruh deh. Udah tahu deh. Oh iya, Assalamualaikum Bapak Mandra. Orang Assalamualaikum. Ho. Itu kan bawaan lu, Bang. Orang Assalamualaikum. Dengerin dulu apa? Ya, Semoga semoga orang assalamualaikum disurakin. Nah iya, semoga sehat selalu dan keluarga dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala. Salam buat semua kru DPR-nya. Ya. Amin, amin. Ya, dari Tambun Bekasi. Ternyata ini penonton ada dua kubu. Bener kayak main nonton bola. Oke, bola. Jangan tawuran ya. Selesai acara tahun kayak Oh iya nih, ada lagi sih bacain. Ya. Ini dari Ahmad Mugeni. Ahmad Mugeni. Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waduh, Tambun absen nih. Ojon mana Ojon? Ojon mana Ojon? Ojon kagak suaranya Ojon. Ya. Atau lagi dah. Dari Aris Saripudin. Aris Saripudin. Assalamualaikum Bapak. Waalaikumsalam. Jajakan Nusantara DPC Cibitung Bekasi hadir. Banyak orang Bekasi. Ya, pembukaan dari Bekasi semua nih. Oke. Oh, Feby. Feby aja. Oke. Ada kuota. Gitu, kita tinggal di Depok, guys. Oke, guys. Ya. Balik lagi, mari kita lanjutkan. Ini ada dari Roa Bontot. Wah, Bontot. Ini sapa-sapa katanya Ragunan menyapa, Bang. Ragunan. Orang Ragunan. Ragunan pasar Minggu. Lanjut lagi. Ya, Berarti kamu mirip Doraemon, Bu. Parah banget. Si lagu Doraemon. lalu masa lagunya lagu Doraemon. Parah banget, Bol. Parah banget, Bol. Ipin, kek. Ya, ini lanjut, guys. Ya. Ada dari Farid Adianto. Farid Adianto. Ya. Ya, apa itu? Sama besok gitu namanya. Orang mana sih? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Negara Ciganjur hadir. Negara. Pakai negara. Gede banget kayak Ciganjur. Iya, serem banget. Katanya moga bapak sekeluarga juga kru sehat. Amin. Dan barokah. Amin. Amin. Sajen buat penonton jangan sampai habis, Bang. Oke, ada kuaci. Iya, terus katanya kagak kelumak-kelumik ntar ngantuk. Benar. Cakep itu, cakep. Benar. Tahu aja dia. Benar. Suka memperhatikan ya berarti ya. Iya. Lanjut, guys. Nah, ini sabar. Berantemin apa nih? Ya. Lanjut, guys. Ya. Ada dari Himawan Moreno. Assalamualaikum Bapak Haji. Waalaikumsalam. Apa kabarnya? Baik. Semoga Bapak Haji dan sekeluarga serta para kru sehat selalu. Salam hormat dari anak Matra Mandala. Iya. Lanjut lagi. Ada lagi? Ada lagi. Dari Alibaba. Alibaba. Sukses selalu Bang Mandra. Ya. Kalimantan Tengah hadir. Mantap, orang Kalimantan Tengah. Kalimantan Tengah. Iya, orang Selamat Jawa malam Tengah. buat Kalimantan Tengah. Ya. Terima kasih. Terima kasih Semoga udah Kalimantan Tengah aman-aman aja. Amin, aman aja. Yang kena banjir. Iya. Silakan dilanjut. Oke, saya lanjut. Ya. Ini dari Ahmad Surya 99. Ahmad Surya 99. Ahmad Surya 99. Iya. Assalamualaikum Bapak Haji Mandra. Waalaikumsalam. Sehat selalu. Amin. Panjang umur. Amin. Banyak rezeki. Amin. Minta doa sama Bang Mandra dan umat Islam untuk yang memfitnah dan memutus rezeki saya. Semoga panjang umur, sehat, tambah kaya. Amin, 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 amin. Kita doain. Doain. Udah. Dah. Udah, amin dah. Udah, amin, amin. Oke, lanjut. Nah, ini biar ada. Udah, dah, bae, dadah. Nah, ini Oke, lanjut nih dari yang memfitnah dia. Fitnah dia supaya panjang umur rezeki. Iya. Fitnah tuh. Nah, tadi kan dia Berarti air tuba dibalas air susu. Air susu Bang, Air tuba dibalas air susu. Salah. Cincau. Orang disakitin cincau. Dibalas sama cendol. Enak itu. Ya. Oke, lanjut. Oke. Ya. Ini dari Faik Gaming. Faik Gaming. Faik Gaming. Pak Gaming. Assalamualaikum Baba Mandra. Waalaikumsalam. Semoga sehat selalu. Amin. Salam dari Bekasi Bang Sabar. Salam dari Bekasi Bang Sabar, tunggu konten selanjutnya. Oh. Gitu. Iya. Oke. Palang pintu. Iya. Itu lagi komennya ya. Kagak lagi. Iya, cuman itu doang apa itu. Konten gratis. Lah bayar. Lah. Lah lu yang bayar. Mana pulang bawa berkat. Udah gitu, anunya dia makan ada orang kan ada lawannya ya. Lah kagak orang lain lihat abangnya, iparnya, segala macam. Lah kagak ini diajak di dalam grup itu kan orang lainnya, Oh, degi gue ya. mertuanya. Mertua mah udah kagak ada. Gila mertua ikut. Gila apa ke mertua mertua. Oke, kita lanjut. Ya. Ini dari Ramadhani. Wah, Ramadhani. Assalamualaikum Engkong Bos. Waalaikumsalam. Masih nangkong bos nih. Seperti biasa, Iya. Subang Desa Sukamandi hadir. Wow. Langganan. Iya, Subang, Sukamandi. Sukamandi dia. Iya, rajin nih mah. Rajin. Enggak bengu. Wangi. Kembali ada salam dari tim saya Boca Junior FC. Oh, bola. Oh, bola nih tuh Boca, bola ya. Boka. Semoga Angkong Bos panjang umur. Sehat selalu. Amin. Banyak rezeki. Amin. Semoga Bang Sabar sehat. Amin. Bubar. Lu gara-gara deket di sini jadi lu didoain orang. Iya. Biasanya suka disumpahin. Disumpahin asal liwat. Sial betul orang. Lah emang apa digituin? Itu kalau kita lewat di sialan-sialanin. Udah tahu aja Baba saya lewat daerah Kampung Keramat saya digila-gilain. Ada deman. Iya, gila. Jadi waduh. Ada banyak dia. Asal dia liwat dia. Ya, dia. Terima kasih. Ah, dia kata orang gila, terima kasih. Yang namanya juga orang gila. Ya. Oke, lanjut. Lanjut. Ini dari Abdullah Nawawi. Abdullah. Baru nih, baru. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Salam kenal, Mbak. Iya. Saya Abdullah dari Jalan Jimbom, Bambu Apus. Hadir. Wah, Bambu Apus. Saya titip. Almarhum Nori. Ya. Bagus. Ya. Saya cicit dari Ki Jimbo. Ki Jimbo. Sehat-sehat Baba Mandra. Amin. Dan keluarga semua. Bambu Apus kalau nikahan pakai palang pintu ya. Kagak rame, enggak rame. Oke, lanjut. Ya. Dari Ageng Putra Nendi MC. Apa? Ageng apa Ageng ya? Ageng. Ageng kali ya? Ageng. Putra Nendi MC. Gila. Susah amat sih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dan dia aja baca aja bingung apalagi kita yang dengerin. Dari Cirebon nih. Cirebon. Kenalin dari keluarga besar Bapak Ato bin Bapak Samin. Marah. Minta Atau Samin. Samin itu mertuanya Mas Pur. Bukan. Orang Cirebon ini mah. Cirebon. Orang Cirebon. Mertuanya Mas Mas. Minta di Al-Fatihah buat almarhum bapak saya Bang Mandra. Boleh doain. Semoga Bang Mandra dan keluarganya sehat selalu Bang. Amin. Amin. Doain. Tadi Kita kayak Amil ya. ya. Enggak. Udah kan tadi kita gabung semuanya Pak. Oh tadi udah. Tadi Udah, tadi kita di jama, di jama. Jama ya. Iya. Tinggal belum kebagian anu beseknya doang ini. Dan gabung. Iya. Udah. Tadi kita sebelumnya juga kita udah pada doa. Semua dikubur. Ada lagi, Neng? Oke lanjut. Ini dari Joni Saputra. Joni Saputra. Mm-mm. Salam kenal dari Mandailing. Wah, Mandailing. Natal Bang Om semuanya. Natal. ya, terima kasih. Ayo Mandailing. Mandailing. Selamat malam, selamat malam. Malam Mandailing. Iya. Oke nih lanjut ada lagi. Iya, boleh. Dari Aswad Juansyah. Aswad. Apa? Aswad Juansyah. Aswad Juansyah. Heeh. Assalamualaikum Baba Haji Mandra beserta keluarga Waalaikumsalam. dan kru. Ya. Semoga sehat selalu. Amin. Terima kasih. Iya, terima kasih Neng Meling. Iya, Apa? Meling. Beda, beda. Iya, ini Neng Meling dari Cina. Yang bacain. Ini oke lanjut ya. Oh, masih dilanjut, silakan ya. Lanjutkan ya. Iya, boleh, boleh. Banyak yang baru ini. Oh iya. Boleh, Oke. boleh, Neng. Lanjut ini dari Sofyan Syahpian. Ya. Sofyan Sofyan Syahpian. Assalamualaikum Babe Bos. Waalaikumsalam. Si Amis hadir. Hei, amin. Atur nuhun. Di Di ditu. Lu dia Di ditu. di sini. Di ditu. Iya, kono. Atur nuhun. Ya, dari Ciamis ya. Ciamis. Iya. Terima kasih. Iya nih katanya udah lama nggak lihat acting di dunia terbalik. Heeh. Ini berarti penonton dunia terbalik. Iya. Iya. Panggilan gue Babe Bos. Iya. Iya. Oke udah, Udah? Iya. Terima kasih. udah. Ya. Ya. Nggak ada yang lanjut. Wah. Terima kasih. Iya. Kalau begitu Neng kita kasih yang lewat dulu dah. Oke. Ya, silakan lewat dulu. Ribet, pade ribet. Denger cerita yang belum tentu benernya. Ribet, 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 pade ribet. Hidup tenang, tahu-tahu jadi ruwet. Mata merem gak bisa rapet. Minum kopi, makan kue pancong. Kalau malam pada merengket, takut setan, takut pocong. Nasib, nasib, nasib. Dapat kerjaan jadi tukang gali kubur. Pade ribet. Saelah yang baru dilamar 3 kali. Ngapa lu? Mau lu sama tungkong? Dih, ogah. Lu kan tahu tipe gue, Mun. Muda, kaya, menggoda. Min, lu ngambil hutang apaan sih? Lu pakai identitas gue lagi. Gua lupa buka tali pocongnya si Mumun. Bang Asep udah tahu ceritanya kan? Kenapa tuh si Mumun jadi pocong? No, gara-gara Usen. Bang, ayah Mumun, Bang. Kayaknya tuh pocong nyari si Jeffrey juga. Kok Jeffrey? Bang Jeffrey. Mun. Gua lupa buka tali pocongnya si Mumun. Mumun datang, Bang. Nasib, emang nasib. Dapat kerjaan jadi tukang gali kubur. Halo guys. Halo. Ya hello. Balik lagi di DPN Menyapa. Baby mau ngingetin sekali lagi, jangan lupa di komen, di like, di share, dan di subscribe sampai meletet loncengnya. Oke, kalau gitu guys, langsung aja kita lanjut buat sapa-sapa teman-teman di rumah. Buat yang paling ujung, yang paling asem. Saya lanjut. Bar, bar. Ngomong-ngomong kan kita kadang-kadang suka ngomong, ngobrol, bercanda segala macam. Ada andai, ya udah pasti. Soalnya ucapan-ucapan perbedaan kata antara bahasa kita sama bahasa daerah-daerah lain suka beda. Iya, beda emang. Ya, belum tentu kadang-kadang ucapan kita bener, bisa kadang-kadang daerah sono mah ini tanggapannya salah. Atau sebaliknya, omongan kita salah, itu omongan bener gitu. Jadi kalau memang andai ada bahasa guyonan kita, bercandaan kita yang mungkin disalah, bukan disalah artikan, artinya perbedaan bahasa yang bisa jadi kadang-kadang suka jangan sampai jadi salah paham. Benar, ya. Kalau kita kan di sini masih ya paling beda-beda tipis gitu kan. Contoh, karena ada beberapa bahasa yang perlu kita ketahui juga. Bahasa Betawi aja. Bahasa Betawi ada persamaan sama bahasa Indonesia. Yang gampang dimudahkan, gampang dimengerti. Tapi ada juga bahasa Betawi sama bahasa Indonesia yang frontal. Nah, boleh kita kasih tahu tuh. Nah, jangan sampai nanti buat orang bahasa Betawi ini menganggap bahwa itu omongan benar, tapi disalahartikan dengan orang yang menggunakan pengertian tentang bahasa Indonesia. Nah, ini beda tuh. Ini jangan jauh-jauh. Bahasa Betawi aja dah. Contoh, kalau bahasa Indonesia, kalau geli itu apa? Iya, geli. Anu, geli itu menjijikkan. Kita udah begini-begini menjijikkan. Ini salah. Nah, kalau buat orang Betawi sabar tadi, kalau geli itu menggelikan kayak dikritik gitu kan. Kritik. Tapi kalau bahasa Indonesia, geli itu menjijikkan. Nah, jadi artinya kan berbeda jauh. Ya. Makanya contoh, karena kadang-kadang kan kita ngomong, ini bahasa Betawi nih. Yang sementara yang dengerin tadi yang komen yang dari beberapa, dari Sumatera, dari mana, dari mana, kan ada tuh bahasa-bahasa yang beda. Iya, benar-benar. Yang mungkin buat kita mah bener, tapi kok ngomongnya begitu? Karena salah atau beda arti. Itu yang amat sangat kita mesti di antara kita ini harus bijak. Karena memang kita tujuan kita menghibur. Nah, balik itu contoh ya. Satu, ada lagi bahasa Indonesia. Keki apa tuh? Keki itu menjengkelkan. Bener ya? Iya. Benar? Benar. Keki itu menjengkelkan buat bahasa Indonesia. Indonesia. Tapi ada bahasa Betawi yang menggunakan kata keki itu sebenarnya positif. Nah, karena apa? Jangan naik tinggi-tinggi apa gua keki. Keki itu khawatir. Khawatir. Nah, jadi kan jauh. Gitu. Itu antara bahasa Betawi dan bahasa Indonesia. Daripada bahasa Malaysia. Contoh, nengok kanan, nengok kiri. Coba muter ke kiri dah. Pusing ke kiri. Pusing kiri. Nengok kanan, pusing ke kanan. Jadi pusing mulu. Ya beda-beda emang beda. Lu kemarin kan main film pocong ya? Iya. Nah, pocong bahasa Malaysianya apa? Kalau kita kan ada film pocong. Iya, pocong. Iya. Dia apa? Apa dia? Mayat bungkus. Oh iya betul juga sih ya. Iya mayat bungkus. Bener-bener. Iya mayatnya dibungkus bener. Pocong, mayat dibungkus. Iya betul. Lu kemarin kan jadi apa? Hansip. Hansip, nggak bedanya satpam dah. Iya. Kalau kita satpam dah security. Iya. Kalau bahasa Inggrisnya. Iya. Kalau kita satpam. Iya. Lah Malaysia apa? Apa? Penunggu maling. Lagi lu lagi mangu-mangu, ini nungguin maling. Penunggu maling Nah, lu. Hansip ya. Hah? Padahal kita Hansip. Hansip atau satpam? Security ya. Security maling. Kalau kita apa? WC. Iya. Kalau kamar kecil WC. Di toilet dah. Iya, toilet. Kalau bahasa dia apa? Apa dia? Ruang merenung. Iya. Kan. Wah, ini pelajaran tepuk tangan buat Bapak Mandra boleh. Iya. Jadi kalau orang mau masuk ke kamar kecil atau ke WC, jadi ruang merenung. Mau kemana? Mau ke ruang merenung. Ya elah, lu yakin banget kalau situ lagi melongo. Ya sama yang diajak ngomong orang sendirian. Ada lagi. Ada lagi. Ada lagi dah. Ya, ini siapa tahu ntar dari Malaysia komen nih. Iya. Ya. Ada lagi. Ya. Kayak dokter rumah sakit jiwa. Rumah sakit jiwa. Rumah sakit jiwa. Kalau di sini kan ada kan rumah sakit jiwa ya. Rumah sakit jiwa ya. Dia apa namanya? Apa? Dokter gila. Lebih Bawa ke kasar. dokter gila. Lah jadi dokter pada gila itu. Oh, iya. Dokter gila. Lah iya. Ada lagi kalau kita kan di sini rumah bersalin. Iya. Kalau dia lain, bukan rumah bersalin. Kayak kita kan ada rumah bersalin kan. Iya. Kalau dia mah rumah korban laki-laki. Bener ya. Bener. Lah, rumah korban laki-laki. Lah kali orang bunting ini sampai ngorbanin. Bobby lu ke tempat kan rumah korban laki-laki. Saya laki ya, Pak. Gara-gara korbannya. Makanya bini lu sampai belangsak gitu. Ya, komen. Iya, baca. Aduh, itu pelajaran. Iya, benar. Ada perbedaan bahasa emang banyak apalagi di daerah kita. Macam-macam suku, bahasa luar biasa. Iya. Tapi tetap bersatu. Jangan sampai nanti kadang-kadang kita bercanda ngobrol maksud kita baik, tapi tidak disalahartikan, artinya beda karena beda bahasa. Iya. Ya entah itu bahasa Jawa, Sunda, Padang, Batak, banyak banget daerah-daerah lain yang memang andai ada beberapa kata-kata yang mungkin ya beda gitu Iya, benar. Gitu ya. Saya akuin itu beda emang. Ya jangan sampai, jangan cepat ditanggapi kalau ini kalau kita ini ya punya pikiran negatif. Benar. Ya. Terima kasih. Baiklah, kembali kepada saya yang akan membacakan ya. Dari yang terhandsome. Jangan didengerin. Ini dari Jainal Abdillah. Jainal Abdillah. Assalamualaikum Bapak Mandra. Waalaikumsalam. Semoga sehat selalu sekeluarga. Amin. Dan krunya juga pada sehat semua. Amin. Tuh, ini doain ini mah. Iya. Bagus. Ini ada lagi dari Adeyanda. Adeyanda. Nah, ini udah lama nih nongol lagi nih. Adeyanda kayak nama anak gue ya. Harleanda. Iya itu mas. Ini assalamualaikum Mbak. Waalaikumsalam. Apa? Iya. Bagaimana kesan Baba waktu memakan empan bebek yang ditaruh Wasabar di meja santai? Wah. Oh, dia lihat konten yang ini nih awal nih. Iya. Oh, ini di opening ya? Bagaimana kesan Baba waktu makan empan bebek yang ditaruh sama Wasabar di meja santai? Mohon maaf sebelumnya. Kesannya gimana Bapak Manda? Silakan cerita. Bagaimana ceritanya gue lupa. Makan empan bebek. Ya lupa gue ya. Konten awal. Iya. Ya enak katanya. Iya. Asem-asem. Iya. Wah, dia yang baru dari 161 Wildan. Wildan. 161 Wildan. Wildan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Baba Haji. Yoi. Saya dari Cimpedak nongol lagi nih. Cimpedak nongol lagi. Iya. Cimpedak. Iya. Sono mana sih? Telunjuk aja. Lu enak banget nih nunjukin tuh. Nah. Tanah baru, tanah baru. Ya bilang aja tanah baru. Ya, artinya tanjak tunjuk doang. Medit banget. Iya, kata dia semoga Baba Haji dan keluarga beserta kru dalam keadaan sehat. Amin. Oh, ini ya. Makasih, makasih. Makasih ya. Ada lagi Dari Gusti Sopian udah? Belum. Belum. Assalamualaikum Bapak Mandra. Waalaikumsalam. Oh, iya Allah. Salam sayang dari Galur. Pokoknya untuk kru DPR sehat terus. Amin. Semoga makin sukses. Salam sayang dari Galur, mana Galur? Galur, no. Senen. Oh, Senen. Mayoran. Untung, Mayoran. Untung ada bininya si Rusman ngasih tahu. Nen, nen, nen. Ada kayak kondektur dia. Ya. Ada lagi dari Meong Mas. Ya, waduh ini. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Saya dari Pulau Dewata Bali. Orang Bali. Ya, selalu setia hadir nih. Terima kasih. Kata dia Om Swastiastu. Iya. Salam apa toleransi. Amin. Terima kasih. Terima kasih sama-sama. Cuma kita ngomong bagaimana kita kagak ngerti. Iya, itu Swastiastu. Iya. Swastiastu. Swastiastu. Lu ngomong kebangetan buru-buru. Maaf yang dari Bali, bukan jawabannya karena campur iler tadi. Karena semangatnya dapet ucapan dari Bali, seneng. Terima kasih. Semoga saudara-saudara kita yang ada di Bali selalu diberi kesehatan. Iya. Panjang umur, banyak Amin. rezekinya. Nih, dia nanya nih. Kenapa? Untuk Baba Haji Mandra, siapa tahu punya ide buat film di Bali sama Bang Sabar aktor utamanya. Buh. Waduh. Jadi leak, jadi leak. Apa katanya? Ada, Bang Sabar Wan. jadi aktor Kalau di utama. aktor utamanya Baba Mandra katanya bikin film di Bali kali ada punya ide gitu katanya. ada kalau peranan dia Iya. ada. Leak. Iya, Iya, leak kan peran utama. Bukan itu. Bukan. Jadi gua ogoh kalau enggak. Bukan. Saya jadi pemuda handsome di Bali. Jadi ogoh aja, ogoh. Haji Mandra mudah-mudahan bisa bikin film di Bali. Enggak Peran jadi. utamanya Sabar. Enggak jadi, enggak jadi. Nggak jadi. Enggak jadi. Bilang nggak jadi, Bang. Nggak jadi. Ya, Berat di ongkos. kirain masalah apa mesti di ongkos. Bintang filmnya kan gaya Iya. mentah gayanya. Kurang lebih ya? Udah aktingnya pas-pasan. Satu, udah gitu lagi tambah-tambah. Iya. Belum apa-apa, honornya pengen Minta gede. panjer. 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 Panjer, honor. Baru nyampe aja syuting, belum apa-apa, pengen makan. Iya. Apa bayi dipinta? Nah, berat ya. Nuh, lu tanya Didit, karena dia sebagai pimpro, pegel di anggaran. Iya, anggaran sampai pegel. Film belum tentu jadi, yang banyak sumpah serapah. Di film itu. Dan iya, satu pemain nyumpahin dia, Iya. ya kan? Sutradara nyumpahin dia, apalagi unit mah nyumpahin, semua segitu banyak kan nyumpahin. Begitu jadi tuh film, lah stroke dia. Ya, makanya. Enggak, Untuk sementara ini saya belum bisa pending jawab, dulu. belum bisa jawab. Kalaupun memang andai kata ada cerita, ya itu tadi. Mendingan sabar kita taruh di peran utama sih emang ya. Dia peran utama kan. Sesuai dengan permintaan. Terima kasih. Tapi dia peran utama, peran ngumpet. Yang dicari-cari ya, yang Begitu dicari-cari. nongol, celep hilang. Udah. Sampai film habis kagak nongol lagi. Kan ngumpet. Ayo. Udah gitu kagak ada yang nyari lagi. Nah, kagak nongol lagi. Kagak. Ya siapa yang nyari? Kan yang nonton udah habis. Kagak sempet nggak sempet nyari, Dar. Iya, iya. Emang udah ada niatan kalau mau bikin, nanti saya akan bawa bendo atau golok. Sampai ngerokok. Lah, lagi di kamerain pakai ngerokok. Banyak banget. Aduh. Ya terima kasih dari Bali. Aduh. Ya. Mari kita bikin Tepuk tangan, tepuk tangan. Ya, ya film aja hancur-hancuran amat ya. Ini ada lagi dari Tia Priyono. Tia Priyono. Tia Priyono. Ya. Anak cucu. Ya. Assalamualaikum Bapak Mandra. Waalaikumsalam. Katia, Ya. Bang Sabar ganteng. Ah, kagak percaya, Pak. Bohong itu Hoak, kagak ada hoak, hoak. isinya. Ya, cuma naruh ganteng lu kagak boleh dah. Dan semua kru yang ada di situ semoga sehat dan berkah. Amin. Dari Cilangkap, Jakarta Timur. Ya, amin. Oh. Salam buat Engkong Mukhtar Kelana ya dari Algijen. Makasih. Ya. Buat Priyono. Gue juga mau salam buat Kang Yoyo yang ada di Ciptagelar dan keluarga, buat Mama Dede dan keluarga, buat apa Ibu Umi dan keluarga, buat ya semuanya lah yang ada, Abah Usep dan keluarga, buat ya banyak dah teman-teman yang ada di mana-mana dan keluarga, semoga panjang umur, sehat selalu. Amin. Ya, amin amin amin. Lanjut. Lanjut saya bacain. Ya. Satu lagi dari Agus Ardiansah. Agus Ardiansah. Agus Ardiansah, Agus bukan nono lagi. Itu mah Agus anu pian. Pian ya. Selamat malam Baba Mandra. Malam. Dan kakak cantik. Ya. Siapa? Oh, ini berdua kakak cantik. Masih berdua kakak cantik. Nih aku hadir nih dari Kalisari Pasar Rebo. Kalisari. Lagi pantengin nih Mbak di lokasi syuting. Iya, lagi syuting dia. Iya, minta doanya Mbak biar syuting FTV-nya sukses. Makasih Amin. semuanya. Lalu kita doain. Amin. Semoga sukses apa yang dicita-citakan. Amin. Apalagi dia lagi syuting sinetron apa-apa biar pada FTV, maju dah. FTV. Amin, amin, Ya. FTV. Ya, tinggal calling ya. Iya. Hah? Si Ali siapa? Ya, emang nyemplung aja. Lu pengen bagi aja tahu. Ya ilah, jangan jadi orang mambar, jangan ngemis aja lu. Lu apa be pengen nemplok? Lu kebanyakan kemauan sih lu. Sadar diri ngapa, Bang? Nah, ya. Orang tinggal ngomong begitu doang apa ya rembel. Iya. Orang sadar diri emang kita kesurupan. Iya. Ntar juga kalau udah waktunya lu asal sanggup. Iya. Ya pokoknya. Oh iya. Nih, si baca lagi. Iya. Dari Rani Karamoy. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Rawa Geni hadir nih Baba Haji. Sambil berisik tuh gue sambit. Ini lagi baca lagi cemel aja. Rawa Geni hadir nih Baba Haji. Rawa Geni. Kata dia semoga keluarga sehat. Amin. Juga kru DPR menyapa juga pada sehat. Amin. Salam kenal buat Mbak Tia dan Bang Sabar ganteng. Ya. Besok lu kalau ketemu sama anak lu, lu tanya lu kalau lu emang lu kalau bikin konten ngomong supaya ada ganteng-ganteng. Kalau kagak lu bikin proses. Bu, sono kan ada Kapolsek. Lah, di parah apa tuh? Lah, kagak ya kan. Amit-amit lu kan. Ih, lu ke Kapolsek gara-gara ganteng. Lah, hoak itu namanya. Ini baca belum kelar. Iya. Ya, salam juga buat Bunda Yeye. Yel-yelan ya. Iya, kayak anak pasar. Ya. Lanjut, Neng, lanjut, Neng. Lanjut, Neng. Dari siapa, Neng? Dari Ade ya? Yes. Oke, lanjut. Dari Nugi Kenzi. Nah, Nugi Kenzi. Nih, nah, nama belah sonoan nih, belah Mariam. Apa? Enggak kayak anu, enggak kayak nama kampungannya si anu. Ini dari luar negeri, ini dari luar negeri. Iya, mutar. Siapa namanya? Siapa? Bersaat. Leleng. Apa? Leleng. Leleng. Kagak, enggak, namanya enggak ada yang berbobot. Enggak berbobot kayak kampung saya. Bagus. Nama dia dong, keren. Bagus. Berbau-bau barat. Cenion. Ya. Hat, baru begini. Dari Nugi Kenzi. Ya. Nugi Kenzi. Purwakarta hadir, Bang. Purwakarta. Purwakarta. Itu Itu siapa itu Purwakarta? Iya. Atur nuhun, atur nuhun. Kenji dari Purwakarta. Purwakarta. Halo orang Purwakarta. Nah, saudara dia, saudara dia ada yang namanya Tipis. Itu mah emak. Saudara. Emak pisan. Ah. Ada yang namanya Gentol. Ada tuh. Bagus-bagus itu dia. Baiklah, bagus dari mana lu? Oke, lanjut. Ya. Ini dari Baru Ahmad pengen Nur Fadilah. ngagul, aduh. Ahmad Nur. Ahmad Nur Fadilah. Ya. Tambun hadir, Bang. Ampun. Iya, ngapa sih lo? Orang-orang dijegugin. Lagi, nih. Oke, lanjut. Dari The Movie. The Movie. Yes. Ya kopi. Assalamualaikum Baba Mandra. Waalaikumsalam. Sabar dan semuanya yang ada di sana. Ya. Salam dari PS Silat Betawi Ujung Bandol Kampung Malaka Cilangkap. Wah. Ya terima kasih, terima kasih. Masukan Mbak biar pada bisa nonton DPR langsung ke lokasi biar seru. Makasih. Amin, amin, amin. Nanti koordinasi sama Sabar. Sabar, sabar. Ini maco. Ya. Iya. Gimana ya? Iya. Ya. Lanjut nih. Oke, lanjut. Ini dari Heri Susanto. Heri Susanto. Ini langganan juga. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Teluk Gong Kalijodo Jakarta Utara hadir. Iya, terima kasih. Semoga Mbak Haji Iya. selalu sehat dan Amin. tetap sehat. Amin. Mudah-mudahan Bapak Haji beserta keluarga selalu dalam perlindungan Allah Subhanahu wa taala. Amin. Amin. Amin, amin. Iya. Terima kasih ya. Iya. Oke, Ya. lanjut. Ini dari Lokomotif CC201. Oh, lokomotif CC201. Ya. Lokomotif lagi CC214. Ya. Lokomotif CC203. Ucuk usut. Banyak aja. Benar itu namanya. Panjang. Panjang, nama panjang. Assalamualaikum Baba Mandra. Waalaikumsalam. Salam dari Purwokerto, Jawa Tengah. Salam Purwokerto. Purwokerto, Jawa Tengah. Ya, sugeng dalu. Piye kabare? Ape. Nun sewu, nun sewu. Iya. Kula badhe manggis. Jadi bukan Jawa. Oke, lanjut. Ya. Ini dari Mahmud. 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 Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Semoga Bapak Mandra sehat selalu. Amin. Salam dari Mahmud di Bantar Gerbang. Bantar Bantar Gebang. Iya, Bantar Gebang. Bau mana bau? Sampah. Pakai kata bau masih. Eh, kagak. Itu raca kan menjadi usilan. Ya orang Oh iya, lagi sekarang di daerah Bantar Gebang dan sekitarnya udah bagi banyak kejadian begal. Ya, hati-hati. Hati-hati ah. Banyak banget itu segala macam itu yang kaitannya dengan begal-begal. Ya. Udah benar. Tolong saya minta aparat keamanan kepolisian daerah itu jangan lengah, banyak kontrol kaitan dengan masalah keamanan. Benar. Karena kita lihat di daerah Bekasi juga kemarin kejadian ada beberapa kejadian yang kayaknya barbar banget dalam hal yang kaitannya menangani kelakuan anak-anak muda yang baru anak-anak tanggung tadi. Yang begal-begal itu kan anak-anak tanggung. Iya. Nggak tahu itu doktrin dari mana, apa mau jadi apa, ya kan kira-kira gitu. Tapi itu jangan dianggap bahwa itu kenakalan remaja atau anak-anak. Ini perilaku yang berkaitannya dengan masalah pengancaman masalah nyawa. Tolong kita minta penegak hukum jangan tinggal diam dalam hal mengatasi ini. Jangan udah nanti banyak korban baru turun tangan. Percuma. Ya. Siap, ya kan? Anggaplah bahasanya kita antisipasi siap payung sebelum hujan. Lanjut, Neng. Oke, lanjut. Ya. Ini dari Wahyu Warnadi. Wahyu Warnadi. Nah, Assalamualaikum Engkong Mandra. Waalaikumsalam. Ya. Semoga sehat selalu. Iya. Salam dari saya orang Bekasi, Rawalumbu. Kasih lagi. Bekasi Rawalumbu. Ya. Terima kasih. Ini masih ponakannya Ojon. Oh, Rawalumbu. Oke, lanjut dari Sandi Sotoro. Sandi Sutoro. Assalamualaikum Baba Mandra. Waalaikumsalam. Salam sehat ya, Bang. Ya, terima kasih. Dari Naomi di Kemayoran. Naomi di Kemayoran. Oh iya. Halo. Naomi. Dari Naomi di Kemayoran. Ya, udah lama nih Naomi nama Iya. lagi. Oke, lanjut ini dari Yahya si Official. Yahya Si Official. Oh, siap. Assalamualaikum Baba dan semuanya. Ya. Salam dari kota Medan. Woi. Horas. Horas, horas, horas. Horas, Ya. Oke, lanjut ini. Ya. Oke, guys, Hah? mari kita lanjut. Ya lanjut. Ini ada dari Yuri Nurnazila. Yuri Nurnazila. Assalamualaikum Baba Haji Manda. Waalaikumsalam. Baba Haji Manda nih tulisannya nih. Nama gue macem-macem ya. Nih katanya masih mantengin bincang-bincang Caem DPR menyapa. Waduh, makasih. Tuh. Katanya Ba punya tebakan nih. Tebakan. Iya. Ya. Bapak bisa jawab gak? Bisa. Ikan-ikan apa yang palanya gede badannya kecil? Arul. Ikan. Ikan dalam kolam. Ya apa? Ikan apa yang palanya gede badannya kecil? Cebong. Salah. Apa? Jawabannya ikan teri pakai helm. Mas, itu bagus. Mau ngojek kan Ri? Mau ngojek kan Ri? Helm. Bisa. Bisa jadi, bisa. Ya. Bisa. Mau ngojek kali Tri. Ya kalah, gue udah kalah. Ojon pakai helm ditangkap kemarin. Helmnya kembali. Lanjut guys. Lanjut. Dari Kisanak Betawi Kranggan. Wah, iya. Raga. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Punten. Selamat malam. Ya. Babe Bos. Ya. Ya. Orang Kranggan hadir lagi nih. Terima kasih. Ya. Semoga pada sehat semua, Be. Amin. Amin. Buat kru DPR Ya. dan Bang Sabar sukses Ya. terus. Amin. Hatur nuhun. Iya. Amin, sama. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lagi neng, satu lagi. Ya, satu lagi ada dari Fabian Smith. Fabian Smith. Smith. Yes. Assalamualaikum Bapak Haji Mandra dan semuanya. Waalaikumsalam. Yang ada di sana semoga sehat-sehat semua ya. Iya. Amin. Salam-salam dari keluarga besar almarhum Baba Hamdan bin Bapak Tua Mamung Cilangka. Iya. Iya. Iya, ingat. Ah, ingat. Ingat gua mah. Katanya ditunggu Baba Mandra karya-karyanya lagi ya. Amin, nanti ya, insya Allah ya. Nanti, cuman kalian makan kagak boleh diomongin dulu. Intinya kita semua ini dalam rangka persiapan. Betul. Oke? Oke, kalau Ya. gitu kita kasih yang mau lewat lagi dulu. Silakan. Ya. Ayo silakan lewat ya. Ribet denger cerita yang belum tentu benernya. Ribet, pade ribet. Hidup tenang, tahu-tahu jadi ruwet. Mata merem gak bisa. bisa rapet. Minum kopi, makan kue pancong, kalau malam pada merengket, takut setan, takut pocong. Nasib, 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 dapat kerjaan jadi tukang gali kubur. Ribet, pade ribet. Saelah yang baru dilamar 3 kali. Ngapa lu? Mau lu sama Tungkong? Dih, ogah. Lu kan tahu tipe gue, Mun. Muda, kaya, menggoda. Min, lu ngambil hutang apaan sih? Lu pakai identitas gue lagi. Gua lupa buka tali pocongnya si Mumun. Bang Asep udah tahu ceritanya kan? Kenapa tuh si Mumun jadi pocong? No, gara-gara Husen. Bang, ayah Mumun, Bang. Kayaknya tuh pocong nyari si Jeffrey juga. Kok Jeffrey? Bang Jeffrey. Oh. Mun. Gua lupa buka tali pocongnya si Mumun. Mumun datang, Bang. Nasib, emang nasib, dapat kerjaan jadi tukang gali kubur. Oke. Terima kasih. Good evening, ladies and gentlemen. Ya, annyeonghaseyo. Terima kasih, arigato. Telah jumpa lagi di DPR Menyapa. Saya mengingatkan jangan lupa sebelum nonton jangan lupa tuh di subscribe, di like, dipencet loncengnya sampai meletus. Gue lagi ngomong apa lu bikin lagu? Ya. Lama-lama semua bahasa aja ya. Dia lama-lama kayak topeng kacir. Lengkap urusan dia. Iya. Lengkap. Emang topeng kacir begitu. Lanjut, silakan Neng Tia bacakan. Oke. Ya. Lanjut. Ini dari Ihsan Ramadan. Ihsan Ramadan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Numpang pantun ya, Be. Nah, Ya. nah ini. Nah, Bagus nih, pantun nih. Aduh. Hari raya mukul beduk. Paginya nonton silat. Salam dari Ciledug. Ya. Semoga semuanya pada sehat. Belum selesai. Belum selesai. Si Ateng bawa kayu. Thank you. Balas, balas. Si Ateng bawa bakul. Gua pukul. Balas, Mar. Nah, itu tadi segitu gua bakul. Ya. Udah, cakep. Ada bakul. Oke, lanjut. Ya. Dari Rin Yip Yip. Rin Yip, yip, yip. Assalamualaikum Engkong Baba Mandra. Waalaikumsalam. Udah kok Baba. bawa Ya, nggak apa-apa. Yip Yip nonga lagi. Ya. Engkong, Ya. teman-teman di Taiwan kebelet pengen nonton Mumun. Ya, halo. Iya, ya. Iya, dari Taiwan pengen dari teman-teman yang ada di Taiwan pengen nonton film Lama ini dia ini. Dia Nanti kayaknya ada di ini ya. Ya, ya biasa nanti Netflix atau di Netflix mungkin kali ya. Heeh. Tahu juga sih. Biasanya kalau film-film Indonesia yang bioskop nanti bakal nyusul tayangannya di aplikasi-aplikasi gitu. Iya, iya. Biasanya Sabar aja ya yang ada di Lah. Taiwan. sabar aja saya di sini. Tunggu. Bukan lu kunyuk. Yang ada di Taiwan. Ya, gitu dong. Yang ada di Taiwan tolong Sabar, sabar. Bersabar. Nah, gitu. Sabar aja. Nanti kali mudah-mudahan film pocong bisa ke sana. Gitu. Amin, amin. Pocongnya bisa kelayaban di Ya, Taiwan. jangan. Soalnya kan di Taiwan pengen banget ketemu pocong. Iya. Bukan ketemu buat filmnya. Iya, filmnya. Masih ketemu pocong. Oke, lanjut. Iya. Ya. Ini dari Serbuk Channel. Nah, lu. Nah. Baru nih. Rembuk channel. Serbuk Channel. Assalamualaikum Baba Mandra. Waalaikumsalam. Sehat selalu. Amin. Panjang umur. Ya. Salam dari Lombok Tengah. Lombok Sukses. Lombok. Sehat. Ya, Lombok Tengah itu Lombok Tengah. tetangganya Pak D. Pak D Didit. Gimana Emang dia di Lombok. Lu lihat kepalanya udah kayak lombok. Oke. Eh, Ya. Lanjut. Ini dari Fabian Smith. Udah. Udah ya? Udah. Oke. Oke. Lanjut ini dari Iwan Inazuma Channel. Iwan Inazuma Blon. Nah, assalamualaikum. Lah, salam. Sehat-sehat Bang Haji Mandra. Iya. Buat kru DPR. Iya. Tentunya empok-empoknya juga. Iya. Ada Sabar. Ya. Sehat, Bar. Sehat. Nah, Cinta. oh, emang begitu nah? Iya beneran. Siapa? Nadanya aku yang buat sih. Ya, nadanya dia sendiri nih sadar begitu. Sehat. Tapi bacanya begitu. Ya. Bintara Jaya hadir. Oh, Bintara. Oke, makasih lanjut. Ya. Ini dari Ricky Firmansyah. Ricky Firmansyah. Assalamualaikum Baba Haji Mandra. Waalaikumsalam. Semoga Baba dan kru DPR Ya. semoga sehat selalu. Amin. Tasikmalaya hadir, Bang. Orang dari Tasikmalaya. Kumaha Damang? Damang, pangestu, pangestu. Iya. Atur nuhun. Atur nuhun pangestu. Ya. Sadayana. Ya, ya. Udah mulai kacau asal. Asal ke sono gua udah kacau udah. Lejeng lelejeng. Wilujeng umi. Lu kejengking. Wilujeng kejengking. Wilujeng apa kejengking? Wilujeng wilujeng umi. Orang Betawi suruh ngomong Sunda, ngomongnya lidahnya sampai kayak anu, kayak lidung digetok pada jengking gitu. Udah kaku. Atur nuhun. Ya, gitu aja. Pangestu. Kalah jengking. Iya, orang sadayana pangestu pakala jengking. Ya, lanjut. Oke, lanjut dari Macem-macem aja dah. Muhammad Fadli. Muhammad Fadli. Muhammad Fadli. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang, Ya. Woi. saya Fadli dari Tapos Depok. Iya. Oh. Mana semangatnya? Gimana mau semangat dikasih kuaci makan mulu. Dipanin lu. Lah kagak dia ngoceh pisan. Iya, supaya anu jangan sampai dia pada ngomong teracun. Bang Mandra Ya. masih inget nggak? Nah, Ini dia. Masih inget nggak? Belum selesai. Abis ini nyisir nih. Lupa ya, lupa ya. Lupa ya. Waktu di sinetron Sidul Lah. yang Bang Mandra ngembat harapannya Babe Benyamin. Ya. Yang Bang Mandra ngomong saya mah udah kenyang. Udah. Apa ini? Aduh. Kagak nggak ingat. Gua pikirin bos sisir. Iya. Oh ini mah Iya, Bang. adegan, adegan. Adegan, iya gua lagi makan. Ya, Iya, lagi Baba makan. Manda lagi makan paku payung terus. Masa makan paku payung? Dia makan, ngembat makanannya Babe Benyamin. Oh. Sarapannya Babe Benyamin. Yang Bang Mandra ngomong, saya mah udah kenyang. Ya, terus Terus ngapa? Udah. Ingat apa enggak? Ingat apa enggak? Ingat apa enggak? Ingat aja udah gitu. Ya udah lah, ingat aja ingat. Lah ingetnya begitu. Ah, Oke, lanjut ya. dari Lovely Lovely. Ya. Oh, ini dia. Lopi, lopi apa? Mandor saat. Bisik-bisik mandor saya. Apa katanya itu? Assalamualaikum Bang Haji Mandra. Waalaikumsalam. Gue belum ngomong, gue udah tahu duluan. Lopli, Lopli, bayangan kita anak muda. Kayak umur dia gitu. Ndak datang ya mana Lopli, Lopli, ono lagi di klub. Ya, bener. Iya, bayangan kita kan Lopli, Lopli. Ya, anak-anak dah, begini dah. ABG dah, ABG. ABG. Yang bahasanya SMA. Iya, ABG dah. Yang rambutnya ada gue, ya anak muda dah. Iya, Lopli, Lopli. Mana Lopli, Lopli? Jalan aja. Ya, bener. Terus. Dor, gak anjing apa? Jangan pakai lompat lopli Lagi lopli. akun anaknya kayaknya. Iya sih anak sih anak, cuman itulah ide aki-aki tua bangka. Namanya lopli lopli. Ini dia komen, dia komen. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Haji Mandra. Ya. Mandor saat nongol lagi nih. Salam sehat sekeluarga Bang Haji. Amin. Begitu juga buat krunya Ya. di DPR. Amin. Biar Emang- pada sehat juga. Ya emang segini banyaknya orang pada cinta banget sama Mandor Saat. Kalau dia kagak ngomong atau kagak komen satu minggu aja udah di sini yang ada pada meriang. Saking cintanya sama Lopli Lopli. Lopli, Lopli. Salam Mandor Dor, Saat. salam biar sehat, Dor. Dor. Biar sehat, Dor. Ya. Nah, kan Lopli Lopli remaja jangan pakai dikatain sehat. Iya. Nah, emang ya kan remaja. Biar ketemu jodoh. Iya, biar ketemu jodoh ya. Kayak apa nih kemplang bininya. Iya. Oke lanjut. Ya. Dari Bara Putra Ramadan. Bara Putra Ramadan. Assalamualaikum Baba Mandra. Waalaikumsalam. Dan semuanya encang-encing semua. Ya. Salam nih dari anak Tipar Bang Bang yang ngerantau. Yang ngerantau, ini anak Tipar yang ngerantau ke Makassar. Oh, anak Tipar ke Makassar. Salam. Makassar dia. Anak Tipar tapi dia merantau di Makassar. Hei, iya, benar. Iya. Gimana kong? Salam. Salam, salam semua Baba. Ya, dia pada ngomong kita pada ndanyi. Salam semua Baba dari Warkop Jus Makassar. Ya laku Sehat tuh. semua dah. Biar anu jusnya biar Laku. Iya, iya. laris. Laris. Laris, amin, amin, amin. Biar manis. Ya. Oke, silakan Kak Baby. Oke guys, kembali lagi. Mari kita lanjut. Ini ada dari Sandi Sutoro. Sandi Sandi Sutoro. Sutoro. Sandi Sutoro. Jadi udah. Oh, udah, ya udah, lanjut lagi. Ada dari Adam Ridwan. Adam? Adam Ridwan. Adam Ridwan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sehat-sehat selalu buat Bapak Mandra. Terima kasih. Cisalak Pasar selalu hadir. Jangan sampai. Baby. Ya. Nenek lu iket apa? Dari gitu udah bawa tali rafia dari rumah. Lah iya, katanya ntar bilang katanya dari Cisalak Pasar, ambil bangun. Kayak kenal lagi nenek-nenek. Salah diem bae nih. Ya. Lanjut. Ya. Dari Wahyu Warnadi. Wahyu Warnadi. Udah. Tadi udah. Wahyu Warnadi udah. Tadi aku yang bacain. Oke, lanjut, guys. Ya. Dari Rahman Ade Kurniawan. Rahman Ade Kurniawan. Ya. Assalamualaikum, Mbak. Waalaikumsalam. Aye dari Pringsewu, Lampung. Mantap orang Lampung. Mantap. Nonton. Terima kasih. Katanya selamat udah 100.000 subscriber. Amin. Ya. Tahu aja dia. Iya, bener dia. Iya, malah kita kagak tahu. Mana dapat piala? Iya. Ada pan dapat anu. Dapat plat ya? Oh iya. Iya. Ya kali. Ya ini lanjut katanya semoga bisa sampai 1 juta lebih. Amin. Amin. Terima kasih. Lanjut. Ya. Ada dari Abdullah Nawawi, udah belum? Udah. Ya, Abdullah. Udah belum? Udah. Udah belum? Udah apa belum? Udah. Lanjut. Ya. Dari Andrian Sutisna. Nah, belum nih. Oh. Oh, kemarin dia datang ke cucunya. Itu bukan itu beda. Itu mah Bang Entin. Beda lagi, beda. Ya, ini katanya selamat malam Baba Mandra dan rombongan. Ya, malam. Malam. Salam dari kota Sukabumi. Sukabumi, Sukabumi. Ya. Salam buat orang-orang yang ada di Sukabumi ya. Terima kasih. Iya. Ya, ini katanya dulu pernah ketemu Ya. dan salaman waktu zaman sinetron jadi pocong. Iya. Masih inget dia. Iya. Masih bawa sisir nggak waktu itu? Yang posisi bukan nih? Hah? Yang posisi bukan? Bawa gayung. Ya, lanjut guys. Ya. Ada dari Mang Iung. Udah belum Mang Iung? Belum. Enggak di posisi gitu nih. Assalamualaikum Bapak Mandra. Waalaikumsalam. Salam buat Bang Sabar yang selalu nyengir. Iya. Bohong, bohong. Salam. Orang. Siapa yang ngajarin itu nenek? Tahu Kalau urusan usil sama dia dah. Ya ini katanya salam dari Wong Cirebon. Orang Cirebon. Salam. Terima kasih Wong Cirebon. Lanjut guys. Ya. Sebentar. Ah, ini ada dari Andi Suhandi. Andi. Bukan Suhandi itu. Lagi orangnya udah kagak. Itu si Herni begitu dari Andi Suhandi legirang banget. Bapaknya. Namanya sama. Namanya sama. Bapaknya udah kagak ada. Jadi dia kata Andi Suhandi legirang banget. Bilang bapak lu lagi sono lagi main WA, wey. Ya. Apa katanya? Ini katanya sehat dan sukses selalu buat Bang Haji Mandra. Terima kasih Andi Suhandi. Iya, dan Bang Sabar juga. Ya. Amin, amin. Salam dari Andi Mamit Cibubur. Wah, Andi Padul. Andi Padul. Andi Padul. Ya lah. Sehat ya, sehat ya, Dul. Dul, Bang Andi. Dia mah cucunya Main. Iya. Mamit. Mamit, Main. Main dah. Iya. Kapan main katanya? Pengen diajak sabar. Mamit Padul. Iya, namanya siapa di situ? Andi Suhandi. Andi Suwandi. Oh, Andi Suwandi. Ya, Iya, lanjut guys. Namanya Ya. sama. Ada dari Samsudin bin Ramin. Samsudin bin Ramin. Malaysia hadir Baba Mandra. Dari Malaysia. Ya. Baru tadi kita omongin Malaysia. Iya. Selamat malam Malaysia. Iya. Ya, buat Paci, Ngomongnya Maci. apa? Paci, Maci. Paci, Gitu dong. Maci. Paci, paci. Paci, Paci. Dandan. Eh kalau tak sengaja semoga jangan ngomong. Lah Paci, Maci kagak boleh. Eh takut ntar salah arti, ntar dia jadi dilecehkan. Iya. Yang jelas intinya kita dari Betul. kita Betul. Ada lagi. Upin Ipin. Terima kasih dari Malaysia. Ya. Terima kasih sudah setia nonton. Thank you pokoknya. Teh. Thank you. Lanjut. Ya. Ada dari Ricky Firmansyah. Udah. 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 Oh, udah Ricky Firmansyah ya. Ricky Bilar yang belum. Beda lagi dong. Update berarti. Aduh. Ayo. Nah, bisa tamu nih. Abis ditabrak ini. Oke, lanjut guys. Ya. Nih dari si Bie, udah belum si Bie? Belum. Belum. Assalamualaikum Haji Baba Mandra. Waalaikumsalam Haji Mandra. Haji Baba Mandra. Ya, semoga keluarga besar Baba Mandra Iya. selalu diberikan kesehatan dan sukses selalu. Amin. Amin. Salam dari Ulu Jami, Jakarta Selatan. Wow. Jakarta Selatan ya, Ulu Jami. Iya. Ya. Batasan. Ya. Terus? Oke. Ya. Lanjut satu lagi. Ya. Ada dari Ageng Putra Nendi MC. Tadi udah, belum? tadi Udah. Tadi dia yang baca. Oh, udah. Ageng itu tadi. Iya. Oke, ada ini dari Dava Alayubi. Belum. Belum. Assalamualaikum Baba Mandra. Waalaikumsalam. Salam dari Cipayung, Jakarta Timur. Wah. Terima kasih udah nonton. Ya. Ya, kasih. Cipayung, makasih. Ya, kemarin tentang kepalang pintu. Iya. Diomongin guys. Lagi aja. Itu Asal, doang. emang begitu dia mah asal ada pengasihnya tuh orang dadak terima kasihnya makin banyak banget. Coba dah kalau kagak ada pengasihnya romanya dia ditanya juga romanya mau melengos. Kan? Kalau mau ucapin terima kasih kagak boleh. Yang udah apanya begitu. Iya. Yo, siapa lagi dah? Dilanjut. Udah. Dari engkau. Oke. Baiklah, di kau. Ini dilanjut. banyak dari ini nyapa-nyapa banyak nih. Dari Uun Junaidi. Uun Junaidi. Dia nyapa doang. Dari Tasik oke hadir Abdi. Terima kasih. Asik. Thank you, Tasik thank you. juga katanya. Nah, Iya. ya. Iya. Ini dari FN 2000 Proson. Apaan? FN 2000 Proson. PN. PN 2000. Kata dia assalamualaikum. Waalaikumsalam. Baba Mandra dan kawan-kawan. Ya. Semoga sehat walafiat. Amin. Salam sejahtera dari kita PN 2000 dari Bandung. Oh, temennya ini. Temennya, ya. Temennya Rusman. Arif ya, Arif. Rizky. Oh, Rizky. Ngantuk-ngantuk. Udah salah kenceng banget. Pede banget. Penting ada R-nya. Ya, makasih. Ya. Makasih. Ini dari Roni Sahroni. Nah, anak Jaul nih. Bukan. Hah? Bukan. Anak Jaul Romi. Iya, itu namanya sama. Emang Roni dia doang. Nih, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang Haji. Woi. Iya. Filmnya yang ini dibikin reaksi dong, Bang. Sambil film, sambil cerita yang pocong. Oke, nanti kita siapin dulu. Ya. Ya, soalnya kita mesti bikin animasi dulu. Iya. Kalau bikin reaksi begitu, animasi film kartun, kartunnya nanti biar sabar aja yang jadi kartun. Iya, pocong. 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 Bikin pocong Ya, berarti. kan nggak mungkin kita ambil pocong benerannya atau mumun kita ambil cuplikan dari itu. Udah jangan pakai dipinta. Jadi kita jadi animasi. Kalau kita pocong. Waduh, mantap tuh idenya, mantap bagus. Ya. Ya, insya Allah dah. Ya. Ada lagi? Ya. Dari Ihsan Ramadan. Ihsan Ramadan belum? Belum. Udah Ihsan Ramadan. Udah kayaknya mah. Lagunya kayak mengenang pahlawan. Iya. Bokir. Lu jadi film yang serem-serem. Tahu. Ini Mbak. Kita mau kasih lewat dulu kayaknya. Ya, silakan. Yuk. Yeay. Ribet, pade ribet. Denger cerita yang belum tentu benernya. Ribet, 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 pade ribet. Hidup tenang, tahu-tahu jadi ruwet. Mata merem gak bisa rapet. Minum kopi, makan kue pancong. Kalau malam pada merengket, takut setan, takut pocong. Nasib, nasib, nasib. Dapat kerjaan jadi tukang gali kubur. Ribet, pade ribet. Taelah yang baru dilamar 3 kali. Ngapa lu? Mau lu sama Tungkong? Dih, ogah. Lu kan tahu tipe gue, Mun. Muda, kaya, menggoda. Min, lu ngambil hutang apaan sih? Lu pakai identitas gue lagi. Gua lupa buka tali pocongnya si Mumun. Bang Asep udah tahu ceritanya kan? Kenapa tuh si Mumun jadi pocong? No, gara-gara Usen. Bang, ayah Mumun, Bang. Kayaknya tuh pocong nyari si Jeffrey juga. Kok Jeffrey? Bang Jeffrey. Oh. Mun. Gua lupa buka tali pocongnya si Mumun. Mumun datang, Bang. Nasib, emang nasib. Dapat kerjaan jadi tukang gali kubur. Thank you. di Iya. TPR Menyapa. Buat teman-teman dia pengen ingetin, jangan lupa subscribe channel YouTube Baba Mandra, di like, komen, boleh juga di share ke teman-teman yang lain. Oke. Oke, kalau gitu kita langsung aja kita sapa teman-teman. Ya. Dimulai dari siapa? Dari kau. Aku, oke dari aku ya, girls. Ya, ilah. Iya. Aku mulai nih. Diajak bayi bocah ngomongnya kayak orang kelolodan. Nggak ngomong dilak-lakan. Oke, ini aku mulai ya. Ya. Perasaan dia kalau di rumah nggak begini. Habis jampe-jampe sama Mama Erni. Iya, dia begini sama ya, girls. Emang udah diajarin mamanya. Ntar lo kalau ngomong di sono, Iya. ngomongnya lidahnya ditarik. Makan odol. Itu mah kayak ayam masuk ke karet. Iya. Oke, lanjut, guys. Ya. Ini ada dari Heri Novianto. Heri Novianto. Ya, ini Assalamualaikum Baba Mandra. Waalaikumsalam. Salam santun. Iya. Bang nyanyi lagu Munaroh Yeh. Nah, ini cakep. Munaro gitu. Iya. Munaro, Munaro, hey, hey, hey. Kayak mainan. Keren, mantap. Jadi kayak mainan gue ya. Mantap. Ya. Ya, ini salam dari Tanjung Karang, Lampung. Makasih Lampung tuh, cakep. Makasih. Itu udah gue ladenin orang Lampung. Silakan aja bikin pertanyaan yang Baba Mandra biar capek. Ayo. Anjong. Ayo udah kau Mina. Apa? Abang Toko Mina. Oh iya. Iya, masih ingat lagi itu. Belum nongol nih dia. Belum nongol dia. Oke, lanjut, guys. Iya. Ada dari Denny Aditya. Denny Aditya. Ya. Assalamualaikum Baba Haji. Waalaikumsalam. Salam sehat selalu. Ya. Dari Betawi Condet. Ya, nih lanjut lagi, guys. Ya, Ya. guys. Ada dari Randy Indit. Randy. Randy Ini Indit. andak indit gue ini. Randy Indit. Iya, Indit. Ada Indit apa? Ada Indit. Ini sono bawa sini. Ini. Oh, bawa-bawa. Iya di bawah. Di ini sono, di ini sini. Ya, ini salam dari Banjarmasin. Hah? Halo Banjarmasin. Ya sehat. Randy Indit. Ya. Banjarmasin. Kalau di Salam buat Baba Haji Mandra sehat selalu. Amin. Lanjut, guys. Ya. Dari Games 4 Farhan Channel. Game. 4 Farhan Channel. Itu belum ya? Assalamualaikum Bang Mandra. Waalaikumsalam. Semangat buat video terus ye. Ye. Malam semuanya. Ye. Para rombongan cewek cantik oke. Ye. Ye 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 ye. Keme kere sekele. Ada yang sirik tuh. Yo. Bang Sabar mau dipanggil cantik juga. Kalau gue cantik bengkok. Oke, lanjut Oke, nih. lanjut guys. Ada dari Cabirut. Cabirut. Iya, Cabirut. Cabirut. Namanya Cabirut. Iya, Ya, Cabirut. Ya. Assalamualaikum Baba Mandra. Waalaikumsalam. Salam kenal dari Padang. Halo. Halo Cabirut. Terima kasih, Rut. Cabirut. Terima kasih, Cirut. Cabirut. Cabirut. Cabirut aja. Dari Padang, dari Padang. Iya, dari Padang. Semoga Baba Mandra dan tim selalu sehat. Amin. Dan dimurahkan rezekinya. Amin. Terima Amin. kasih Cabirut dari Padang. Terima kasih. Lanjut ya. Ya, Dari Muhammad Agustian. Muhammad Agustian. Assalamualaikum Baba Mandra. Waalaikumsalam. Saya dari Setu Babakan. Pas sahabat manja. Ya. Ya. Iseng banget. Ya nggak berdegik ya. Ini katanya semoga Baba Mandra sehat selalu. Dan jaga selalu budaya Betawi. Amin. Makasih. Makasih, makasih. Ya, lanjut lagi. Ya. Dari Siva Rahmawati 45. Siva Rahmawati 45. Nah, ya. Babe sehat selalu ya. Iya. Semoga dilanjutkan rezekinya. Amin. Amin ya robbal alamin. Oh, dia cuma ini doain buat Baba Mandra. Iya. Terima kasih ya Siva. Ya. Lanjut nih, satu lagi. Ada dari Ivan WP Channel. Ivan WP Channel. WP Channel. Cibinong Pemda hadir. Cibinong Pemda. Iya. Kamu kita juga. Enggak, dia cuma dari Cibinong. Iya. Terima kasih Ivan WP udah nonton. Ya. Lanjut, Ya. ada dari Santi Susan, udah belum? Belum. Santi Susan. Belum. Assalamualaikum Bang Haji. Waalaikumsalam. Santi Susan. Orang Bulak Temu hadir lagi. Ya, 1 2 3. Tuh, di baju orang temen lu tuh lagi ngebut. Diam aja deh. Teplok lu. Orang-orang teplok lu kagak. Baju orang kabel. Waduh. Bagus, bagus, Iya, bagus. iya. Makasih, makasih. Iya, katanya nih nungguin dari tadi kita ini sampai pada ngantuk. Iya. Kopi habis mah 2 renceng. Buset lah. Kalah sabar. Lanjut. Lanjut. Sudah. Kamu, Iya. kamu. Kamu. Thank you, thank you. Yeah. You're welcome. Iya, thank you very well. Ini dari Nur Hasanah. Hasanah. Salam Mbak. Woi. Saya dari Bang Leleng. Bang Leleng. Bapak sehat, doainnya Mbak katanya. Iya. Buat Bapak Leleng. Leleng. Iya, Lelengnya lagi kurang sehat. Iya. Kita doain biar cepat diangkat penyakitnya diganti sama kesembuhannya. Amin. Amin. Sehat, Le. Minta dari tadi bilang Bang Haji Mandra doain saya biar sehat. Iya, emang gue dukun apa? Bang, Bang. Doa gue lagi berobot baik. Kalau lu kagak ngeliat apa tadi gue udah berapa kali beludah. Oh, doain. Enak. Leng, biar sehat, Leng. Ya, biar sehat ya. Pokoknya doa biar pada sehat. Amin, amin, amin. Lanjut lagi saya bacain. Ya. Dari Lotul Badawi. Ya. Lotul Badawi. Rotul Badawi. Assalamualaikum Babe. Waalaikumsalam. Mau kirim salam buat temen namanya Mas Didi di Mojopuro, Jatiroto, Wonogiri. Ya. Alamin dah tuh. Ya. Itu udah ulangi lagi, Bang. Jadi ribet Ya, diulangin lagi. Oke, udah disalamin tuh. Ya. Ini ada lagi dari Guntur Setiawan. Guntur Setiawan. Assalamualaikum Bapak Haji Mandra. Waalaikumsalam. Sehat selalu ya. Ya. Ya, gitu doang tuh. Doain. Udah. Udah. Ada lagi dari Akilah Ciganjur Channel. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Saya dari Bang Salam Oblak. Oh, Oblak. Ya, Salam Oblak. Salam Oblak. Ya. Dari Bang Salam Oblak namanya. Iya. Iya. Dari Ciganjur. Ciganjur juga. Iya, Betawi tetap asik katanya. Mantap, ya dong. Iya. Ya dong, asik dong. Ya, ada lagi dari Indra Setiawan. Ya. Indra Setiawan. Assalamualaikum Bapak Mandra. Waalaikumsalam. Titip salam dong buat temen dekat saya. Siapa tuh? Nama panggilannya juga Baba Mandra, Baba nama panggilan juga Baba katanya. Iya. Baba Ekbal Conge namanya. Iya. Jorok amat sih. Iya, namanya Baba Ekbal Conge namanya. Ganti, Ya. Ganti ah, bisa kok ganti namanya. Iqbalnya bagus, congeknya yang Ya, ganti. iya, ganti. Bisul kayak. Gatal tuh, gatal. Lagi pada ngomel bae ya ini namanya. Iya, biarin disalamin dah. Ini ada lagi dari Ahmad Fuad. Ahmad Fuad. Iya. Brebes, Jawa Tengah hadir. Kata dia ini saya penggemar Baba Mandra dari zaman sinetron jadi pocong. Iya, terima kasih. Sehat selalu dan sukses buat Baba Mandra semuanya. Iya, sama-sama. Iya, ada lagi dari Afijah Nabilah. Afijah Nabila. Iya. Assalamualaikum Bang Mandra. Salam. Semoga sehat selalu. Iya. Putra Cilacap hadir. Jawa Timur kebar. Iya kali ya. Jawa Timur, Cilacap. Ah, Jawa Barat lu ya? Jawa Tengah. Jawa Tengah, Jawa Timur. Lalu Timur. Timur. Tengah. Cilacap kan? Iya. Tengah. Tengah, Timur. Lah Tengah Timur gimana sih? Jawa Timur. Cilacap, Jawa Timur. Oh iya iya Jawa Timur. Timur. Lah, Jawa Timur. Iya. Jawa Tengah. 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 Lagi. Coba itu. Lah Cilacap Jawa Timur. Mohon maaf ada keributan di dalam sini. Lanjut, Bang. Lanjut, Bang. Ada lagi dari Harya Cecak. Arya Cecak. Ya. Malam Baba Mandra. Malam. Beserta kru DPR menyapa. Maaf baru hadir. Iya. Baru pulang kerja, Mbak. Iya nggak apa-apa. Sehat ya Baba sekeluarga dan tim DPR menyapa. Makasih Arya Cecak. Iya. Dari NTT. Iya, itu kata beri nggak sebut. Kita tahu. Arya Cecak dari NTT. Ada lagi dari Karma Sujawan. Apa? Karma Sujawan. Karma Sujawan. Iya. Assalamualaikum Bapak Mandra. Waalaikumsalam. Alhamdulillah masih sehat. Amin. Salam-salam Mbak buat keluarga besar Betawi yang ada di Kampung Galian, Ya. di Kampung Gombang, Ya. di Gabus, Ya. Kepuh, Ya. Kedung Ringin dan lain-lain. Iya, hebat. Hebat banyak nih. Iya, banyak salamnya tuh. Iya. Ada lagi, Neng Tia silahkan baca dah. Iya. Oke, lanjut. Ini dari Ridwan Firman. Ridwan Firman. Salam dari Kranggan Babe Mandra. Udah, belum. Belum. Terima kasih Baba udah Ya. bacain, berarti udah. Udah. Sehat selalu buat Babe Mandra dan keluarga. Terima kasih. Salam dari Betawi Cisalak. Rumahnya dekat almarhumah adanya Baba Mandra. Semoga almarhumah Omas diterima di surganya. Lah. Dekat sini, dekat rumah Omas. Ya. Oke, lanjut dari Yohanes KS. Yohanes KS. KS. Salam dari Jogja Babe Mandra. Hai. Jogja. Terima kasih. Terima kasih dari Jogja. Mudah-mudahan kita punya kesempatan buat silaturahmi ke sana ya. Iya, Neng. Oke, lanjut dari Alif Arafiki. Alif Arafiki. Arafiki. Iya. Salam dari Setu Babakan Babe Mandra. Iya terima kasih. Setu Babakan, terima kasih. Alif. Neng, Heeh. Bapak Mandra. Ya. Kayaknya kita udah cukup Iya. nemenin saudara-saudara kita yang di mana aja. Iya. Ya udah hampir 2 jam kurang lebih ya kita Iya, nemenin. iya. Terima kasih yang udah mau mampir datang ke channel YouTube Baba Mandra yang udah komen. Iya. Ya mohon maaf apabila ada komenan yang belum sempat kita bacain. Ya. Sekali lagi kita minta dibukakan pintu maaf. Ya. Silakan ditutup Baba Mandra. Ya, itu balik lagi kalau memang ada beberapa kata-kata yang kurang tersusun maupun kurang berkenan, kita sekaligus kita minta maaf yang sebesar-besarnya apabila terdapat langkah ucapan maupun perilaku kita yang kurang berkenan, kita minta maaf yang sebesar-besarnya. Amin. Kita tutup dengan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.